Yeah, man. Yeah, man. Di whole a dem people come like dem. They act like they are irresistible and nothing can happen to them, and they are God. You understand me? They act like they're invincible. Nothing can do dem at all. And dem nuh remember seh tomorrow guaranteed to none of us. Not even tomorrow, you know. We can seh not even di next minute or two. Mi can just, mi can walk from Miss June and June hear seh mi gone, you know. You gone before she and you look on her in a worse position than you right now. You understand me? Yeah. A so Father God work, man. And mi a tell yuh seh, mi haffi just go and give Father God di glory, yeah, man. Even though things nuh maybe how you want it, but you wake up and you live. You better give di Most High thanks, yeah. Yeah, mommy. How old are you now? I'm 60. Yeah, it's a blessing, man. Lot of these people nah live fi see not even 40. My kids dem just give me a 60 birthday party, surprise me last year, December. Yeah. Oh, so this year you're 61? Okay, it's a blessing and you look nice, man. Thank you. You see mi, nuff a dem young girl a nah live until dem pass 40, you know, 'cause a bare fake woman a run things and, you know, mama. Oh, one lady a Harlem was talking, and di lady seh she a 50 odd, and she tired, she this, she that. Mi seh, "Miss, Miss Chat, mi a 60, will be 61. Di woman look pon mi good." Di nurse turn to mi, and one man seh to mi, seh, "You look like you in your 40s, and she look like she a 70." I was like, "Oh my God." Yeah. Oh my God. She look 70. Yeah, man. Nuff people nuh take care of demself still, yeah, mommy. You have to take care of yourself and pray. You can't get up every day and miserable. And mi a go and mi uncle go pick up some callaloo. All right, mommy, have a great one, yeah? You too, go look for Mama June, yeah, man. Mi a go look for her, man. All right. Mi go there before already, but she wasn't here. Yeah. But she home now. All right. 'Cause she home today, tomorrow she gone to the hospital. All right, cool. All right, thank you very much. You're welcome, mommy. You have a card? No business card. All right, mi give you now. You can get mi number. Any one of di guys dem weh you see, you can ask for my number and get it, all right? All right, darling. Yeah, man. Yo! Ting bless now, mi bredda. Yeah, man, give thanks, yeah? Blessed love. Jah know. Some people. Guys, mi a seh some people going through it, you know. See this America? This America is a serious place. This place is like a burying ground. Guys, if yuh nuh ready, stay home. If yuh nuh deh yah so and see some people a help unu, unu wash dem feet. Yeah, man. America, cool. God be with dem. Dat mi a try fi tell yuh. And bwoy, mi think seh people heart did dutty inna my country. Lord God Almighty. Bwoy. The house of the devil. No patience, no care, no love. Straight vanity. Wow. Straight vanity. Yeah? Sex, ganja and drugs. Oh, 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 oh. Ganja, ganja, yuh hear mi seh? Sex, ganja and drugs. Ganja is not a drug, it's a medicine. So sex, ganja and drugs. Dem deh sitten deh run da place yah. If unu come yah and nuh know wah unu a do, unu get caught up. And know who unu belongs to. Yuh see mi? So, to all my people dem, know wah unu a do, yeah? Set unu goals right and go for it. Yuh see mi? 'Cause some man lef from dem yard and come America and cyaan go back. Dem cyaan monitor, dem cyaan monitor di place. Place a come like a 100 meter race. Got to stay running, baby. Anytime yuh sit down, yuh lose. Gone, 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 gone. Don't sit down. Get up and pray, tek care a yuhself. And stay on di go. Yuh see mi? So di ting seh. Word a encouragement. I'm out. And love each other. Yeah, man. Pray fi di youth dem. Tek care a di youth dem. Yeah, man.